Tij laug Npis toj siab, koj khawb tsob koj mus ua tsi na? Kuv tsis tau paub yog. Zoo tshuaj, tshuaj tsi no? Zoo tshuaj tsi no? Tsob no mas zoo tshuaj nqaij aub. Zoo tshuaj nqaij aub nkaus xwb. Thiab zoo tshuaj nqaij dev thiab no. Zoo tshuaj nqaij dev thiab nqaij aub nkaus xwb. Zoo thiab. Zoo li dab tsi thiab? Zoo tshuaj nqaij npe es thiab. Nqaij npe es tag ne nqaij dab tsi thiab? Thiab nqaij tshis. Li ntawd thiab. Thiab tso dag mas dag tab sis mas kuv qhia rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab qhia rau koj tus tuaj nyiag thaij kuv no na. Tsob tshuaj no mas nws hu ua tshuaj no na, peb cov uas siv siv zoo tshuaj na. Mas tsob no mas kuv qhia rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws tag nrho thoob plaws lub ntiaj teb no, nyob rau txhua txhua lub teb chaws na. Tsob no mas nws yog ib yam tshuaj zoo tshaj plaws zoo. Nws lub npe hu li cas tij laug Npis toj siab? Qhaus dev no. Qhaus dev no los? Thiab Nplog hu ua khaj. Kuv qhia rau ib tsoom phooj ywg nyob thoob ntuj paub. Ces yog tsob loj loj no ntag yog. Tsob no no. Qhia rau nej ib tsoom phooj ywg thoob ntuj paub hais tias tsob no mas nws zoo tshuaj heev. Tom peb hu hais tias tsob tshuaj no mas kuv qhia nej na. Thib ib mas yog zoo tus aub thiab tus dev, zoo rau tus tshis thiab tus npe es, mas dhau ntawd mas nws zoo tshuaj txhua yam nyob rau lub ntiaj teb no nws muaj ntau qhov zoo tab sis kuv qhia qhov tseeb tseeb ua ntej rau nej ib tsoom phooj ywg thoob ntuj paub na. Nws zoo, tam sim no nej mus khawb kiag lub hauv paus no los na, mas nej coj los tsoo kiag, ces nej coj los muab ua li no tsoo mos mos ces coj los pleev rau koj txoj txaij koj tej no na. Nws tim dab tsi cia li pleev ntawd xwb los nws tim dab tsi thiab? Txoj txaij koj ua li no, lawv hais tias ua nyuj taug yaim no na. Ces koj txaij tej teev tej teev no koj coj los pleev mas zoo thib ib li no ib tsoom phooj ywg sawv daws thoob ntuj no yog leej twg ho paub siv lawm los thov txim no ntau, ho tus ho tsis tau paub siv no los yeej meem siv, yog tsis paub siv no los hu xov tooj tuaj rau Npis Lauj, Npis Lauj mam qhia na, Npis toj siab na. Los, ces koj yog tus Npis toj siab ua movie yog? Ces koj kuj paub tshuaj thiab yog? Kuv paub thiab, yog tias leej twg xav paub yam twg no los hu xov tooj tuaj. Ua li ntawd na, yog li ces nws siv mus li ntawd yog. Ua tsaug tij laug Npis toj siab. Xav tias ntshe kuv tuaj ib leeg no pheej qaum ncau koj twb thaij kuv lawm. Mus lawm. Ua li ntawd na. Yog koj xav paub yam twg no ces tuaj nug kuv na. Ua li, ua tsaug ntau tij laug, mam mus koj na. Tsob no nws hais tias yog ib tsob tshuaj zoo heev no, nws tuaj khawb ib co no mus rau nqaij aub nqaij me es, tab sis nws ho tias zoo tshuaj thiab no, tsob no zoo tshuaj ntau yam na. Coj nej los saib tsob no lawv hu tias qhaum dev no yom. Tsob qhaum dev no mas kuv hais rau nej tias nws yeej tham me ntsis rau kuv hais tias pleev tshuaj txaij ces pleev tej nqaij txaij ces nyuj taug yaim ces zoo, tab sis mas yuav tau muab tsoo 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 ces mam muab ua lub, nim no ua ib pob ces muab ntub me ntsis roj ib xaj no na yom, ces muab coj los txhuam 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 rau ces zoo no na. Es kuv coj nej los ntsib li no xwb, lwm lub sij hawm peb mam ho rov qab sib ntsib dua na.